Excuse me. Oh, deh, nuh come back. Corona! The life of a celebrity. Calm down, Queenie. The life of a celebrity. Couple weeks ago when mi deh pon di internet a vent, everybody seh weh dem fi seh, dat mi haffi cuss unu back and seh mi turn against unu, mi tell unu leave mi alone. Yeah, man, dem fi go now, man. Unu a predict mi life fi mi. Nuh stop predict mi life and allow mi, no, man. None a unu seh him thump out my teeth. And God bear mi witness, and any amount of police unu waan send come. Unu waan do it, so unu tek do it. So unu think unu, mi like how mi royal president observant. Ma'am, what's up? The sickness? What happen? Unu alright? Queen of, what happen, Sean? Fluffy, what's up? Mi nuh have no tea. Halifax, from Halifax, Canada. Ah, the queen is here, the queen is here. Let mi tell unu something. It's all who sit down and a rejoice over my life. I am fine. Mi nuh stop do it and do it nuh thump out my teeth. Unu like fi sit down and predict people life. Miss, yuh know much bloodclaat people out deh weh a crackhead, have mental health, and allow bloodclaat mi, a God mek mi who mi is. And mi nah deny myself no time fi please none a unu. When unu lock off unu phone and tek off di data, unu nuh memba bout mi, and mi nuh memba bout unu. This is just a hot entertainment, but when real life chip in, a lot of unu have a lot of skeletons. Unu need fi go put on clothes pon unu skeleton. Unu need, mi nah talk bout no bloodclaat teeth. Mi talk bout weh mi waan talk bout. Right now, a mi battle mi waan open up and shut up some a unu inna bloodclaat. Mi sick and tired of unu, the life of Chip Teeth Queen, the life of a celebrity. It is getting beyond the fucking joke. Who nuh waan send police come a my, what happen? Hello? Oh, little baby that. Mi don't want no counseling. Mi a counsel myself. Mi quite fine. After none a unu nah live more bloodclaat conscious than mi. Unu need counseling. Unu go look counseling fi unu bloodclaat self and nuh sorry fi mi. No bloodclaat mi. If unu nuh waan listen to mi, unu come off a this. Mi a mi own counselor, Chip Teeth. Yeah. At the end of a good day, yeah. Whichever case, however it go, nuh stop sit down and investigate every minute mi a get phone call. A true seh do it, look at it. A true seh, no, I didn't fucking stop do it. If mi waan have mi bloodclaat corruption inna mi and mi come tell unu is a problem. If mi don't tell unu, nah investigate. Go and get clothes and put on pon unu skeleton. Buy shoes fi di skeleton. Buy ribbon. Buy socks and put on pon unu pussyclaat shoes. Unu leave mi di fuck alone, man. Every week a Queenie, nobody else nuh deh fi unu suck out dem batty hole and dem nose hole and dem eye hole and dem throat hole. Allow mi, man. Mi nuh need no counseling more than nobody else. It's unu need unu own fucking counseling. Allow bloodclaat mi, unu just use mi fi scapegoat fi cover up fi unu. Unu use mi as scapegoat fi cover up fi unu skeleton. Who just send mi a request? Angie. Yeah. It nuh mean to seh true unu know mi and do it as a celebrity life pon internet. Unu a go sit down and Oh my God! You are so live! What happen? Oh my God, Queenie, you answer mi live. You have space teeth, but mi have fake space. Mi nah worry bout yuh fake, mi nah worry bout yuh chip teeth, mi worry bout yuh answer mi live. We can't be seh mi live. Oh my God. Yo, mi deh pon Queenie live. Jesus Christ! It's a pleasure, my dear, to have you on my live. What's up? Wah gwaan? Oh my God, mi deh pon Queenie live. Mi just seh I live and be love. What's your name? Where you calling from? Deh yah, mi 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 deh yah. Which part yuh deh? Mi deh yah. Which part yuh deh? Mi deh a Texas right now. Oh, so what's your name? Avia. Oh my God, Avia, look crazy, you know, yeah. Mi always, mi nuh know if yuh ever deh pon mi live and hear mi a compliment people with space teeth and seh mi love space teeth. Well, look here. Look it deh here. It deh here. Teeth. Teeth! All who don't have space broke off teeth is bad. Real life, yeah. Mi deh pon Queen live looking crazy, guys. Oh my God. Yeah, because the Queen crazy. Well, dem seh inna the army. Are you in the army? Huh? Blessed. Are you in the army? Mi a go away, mi a go away, you know. Later. Thanks for answering my live. Queen Wave, girl power, crazy. Never lazy. Ha, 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 ha. Someone excited to be a queen in life. But I don't even remember what she said she name. She crazy like me. She, ah! No. A 6 months now, my daughter pass away, you know. And inna myself, mi proud of myself. So when unu a tell mi seh mi need counseling, unu need fi get counseling. Unu nuh sorry fi mi with no bloodclaat counseling. Mi get on with life. Mi do mi booking. Mi enjoy mi meet and greet. The amount of people weh mi meet and greet and tek picture with to backside. Mi wonder to backside. So it's when God mek mi out of my mother pussy. My mother seh, "Yuh see, yuh a go be one superpower woman." And mi a tell yuh, before Rochelle bury, yuh lot been saying, "Yuh a go break down Queenie. Yuh this, yuh that." And mi seh, "Eh, if there is a God and God know seh mi believe in him, mi nah break down. Mi a stand strong and reign." Mi don't waan talk bout Dewey a my page, and mi nuh deh pon bloodclaat this, sir. When mi did deh a talk bout Dewey, the whole a unu class mi, from who tek side from unu go behind mi back go talk. None a unu nuh bloodclaat plan mi and tell mi weh mi fi talk bout. Mi freestyle, unu gweh. Nobody nuh program bloodclaat mi. Mi seh weh mi waan seh. And unu constantly investigate and call mi and tell mi bout unu a go send police come a mi pussyclaat yard. Send dem. Unu gwaan go look fi bloodclaat Dewey. None a unu mi nah tell nothing and ask unu, unu ask mi nothing. Unu gweh. Mi a mi own bloodclaat dad, mi nuh tek press. None a unu cyaan tell mi weh mi fi come talk bout. So unu investigate, skin investigate and lin bloodclaat investigate. The Queen reign. You hear that? I saw you Friday night. Yes, I saw you Friday night. Always a joy. Thank you, darling. Hey, Queenie. What's up? Weh yuh name? Sasha. Hi, Sasha. Where you calling from? New York. New York, New York. So yes, Sasha is here live from New York, talking to the Queen with the piece of teeth weh the whole world a wonder and a worry about. But don't even worry about them. Everybody gonna be nosy. Everybody wanna know your business. It's nobody's concern. You know, once you have good health, you just lost your daughter. You know what I'm saying? I lost my mother 2 years ago from the pandemic. But you have to just thank God that you're here. It doesn't matter about your chipped tooth. Everybody got their own problems. You understand what I'm saying? Woo, woo, woo. People fast. Dem just nuff. Yeah. That's all. It's just a boost to dem fi dem mek dem day. So dem have something fi seh, "See, yuh nuh hear so, Queenie, yuh nuh hear this and that." And I'm like, what the fuck? Come on. Exactly. Nuh come off a this, unu landlord a knock unu door. The boss a seh unu nah do the job good. Yuh have your Or dem a thief. That's how they live. They sell themselves. A lot of people living like that, they don't have a clean life. Ain't nobody righteous. Everybody do their own thing. Everybody have their own stuff to talk about, but they don't want to talk about their stuff. They want to talk about everybody else's business. But don't worry about them. You know what I'm saying? I just wanted to give you some words of encouragement because I just know people always try to tear people down when they try their best. But don't let them get to you, Queenie. Dem cyaan get to mi. You know, my mom said to me earlier on, she said, "Jay, bigger storm pass on this and it nuh blow yuh away." I mean, seh a truth. What can bigger than my daughter weh pass 6 months ago? Exactly. Tell me. It show you how these people are so heartless within themselves. Dem find it so entertaining fi, you know, when you have the duppy dolly. I have the dolly, yuh know the movie, and I have the pin. Yeah. It's like, mek mi go trouble Queenie today. But yuh see mi. But no weapons formed against you shall prosper. You already know that. Steal from the power of God. Mi a tell yuh something, Sasha. Yuh see mi husband? Mi seh to Dewey mother today. I was speaking to her. And mi seh to her, I seh, "Yuh know what happened? Yuh see yuh son? Yuh know why mi and yuh son get involved? The first time him lie down pon top a mi wid him forehead and put him forehead pon mi so. Yuh see that shield, that spiritual shield weh, yuh know, like when yuh nah sleep and something come over yuh? Mm-hmm. That shield is to conquer all weapon that form against me." Exactly. Sit down and a pray. We lock dem fist tight like this. Everybody have ups and down. Everybody have panky panky, skanky lanky, lanky lanky, innit? But in order to sauce their sorrows, they have to try print mi out. Sometimes I see the things dem weh dem write, I'm like, wow. Because I'm lost to it. Yuh understand? So regardless mi come here and seh A, dem reach all the way a Z, but it's my life. And mi seh A, and from A dem reach a Z. But yuh know what, mi glad? Yuh see that preservation with mi, in mi as a person. Never stop reign as a queen. Don't worry, Queenie, be happy. I am here for me. You are here for me. If I bring the teddy bear, that's my guest. It doesn't mean that when my teddy bear is not on it, it change nothing. I work. I serve the nation. God anoint mi fi turn up powerful with words to inspire people every day. So yuh see the negative, I can throw it. Yuh get what Exactly. Yuh see the way I'm a powerful, yeah? Yuh know what my mom said to mi this morning, Sash? She said, "You're one of the most powerful woman pon God earth." Mi seh, "Why yuh seh so, Mom?" She said, "Because she just a go for Mother's Day. And when she a go, the man come same time." And mi a seh, "A couldn't that mek yuh seh mi powerful? It's a message God give yuh." Yuh hear mi seh, Sash? Yuh hear mi seh? Mm-hmm. Mm-hmm. It could not that why yuh seh mi powerful. Is God give yuh a message to mek mi be stronger. My mom, every May, mi deh a Jamaica with my mom for the last 7 years. Since 2014, a 7 years that. And mi a go back a Jamaica. Every Mother's Day, mi mek it my point of duty and go a Jamaica with my mom for Mother's Day. And it mi a remind mi, I seh, "Mommy, yuh nuh memba seh every Mother's Day mi deh here since mi a travel back?" And she seh, mi seh, "See that powerful deh weh yuh tell mi, Mom? When mi have yuh as a power woman and yuh a go tell mi mi a one of the most powerful woman. God give yuh, tell yuh that fi give mi strength. 'Cause mi a tell yuh, yuh know, John Public tear mi like dead meat, yuh know, gyal. Dem fling mi like when fowl, yuh know when fowl have the sitten fi flash it? And a so mi just stand up firm. You are powerful. I am powerful. God dream mi a corona and seh, "Queenie, go and tell the nation." When everybody depressed and afraid fi dead, I wasn't afraid. Because when your time come, your time come. Mi do my video double tap inna corona, inna curfew. Mi do my video. And when God give mi that message, mi ignore God. I seh mi ignore God, girlfriend. God drape mi. Mi haunted inna my bed. Mi witness that for myself. Drape mi and seh, "Go tell the people dem seh, mi seh God is not dead, he's alive." And yuh see that? Yuh know how much motivation mi get out of that? Yuh know how much inspiration people get out of that? And mi nuh tek what God seh for granted. So when my mother tell mi today seh mi a one of the most powerfulest woman, when mi have she as one of the most powerfulest woman, that's a bonus for me. That's for me to love myself even more and stand up in that power. Power! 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 Mi just lost my pickney, yuh know, 6 months ago, yuh know. I'm stand up strong. Mi meet and greet. Mi do video. Mi do ads. Mi jump down. Di reason why unu nuh see mi pon live a because dem block mi live. But mi deh here a sleep a while ago and mi get three phone call. Queenie, mi hear seh yuh stop do it. Mi hear seh do it stop thump out yuh teeth. Don't even focus on that, 'cause everybody got their own shit. Listen, listen, listen. It's all good for you to say that, I understand. I've been ignoring it from morning. Dem a tell mi seh dem doh have a pink wall. I say mi ignore it. But remember, I am a public figure. Hold on one second. I'm sorry. What happened to you? All right, baby. It was nice speaking to you, all right? Yeah. Take care. Move unu bloodclaat. Mi deh deh pon internet. Come kiss out mi bleeding bloodclaat and nuh mek mi rude to none a unu. Nobody dictate to mi. Right now, mi cross. Angry and bloodclaat miserable. Nuh allow bloodclaat mi and gi mi a break, man. Unu gi mi a bloodclaat break. Come off a which internet? A fi unu internet? A fi unu pussyhole phone? Weh unu a do pon it? When unu come off mi, come off. I will cuss dem, yuh know. When mi, mi nah lie, mi like di likkle teeth, it turn mi on. Fuck out now. Gweh, all who nuh have space piece a fake teeth is bad. All who don't have fake piece a space teeth is BAT. Of course I fucked up. Who never fucked up, put up your hand in the air. No hands. Good afternoon to the queen. Blessed love to me. Oh my God, girl power every hour. Girl power every hour, queen power, Johnny. No, no, my sister, mi want to say happy belated Mother's Day with all love and blessing. Father God cover you. You understand? From your sole of your foot to the ear dem pon your head. Thank you. And your mother is powerful. When you're talking about your mother a while ago, OMG, I just can't wait fi all a we go back a Jamaica again and we just do the family reunion something. Yeah, 'cause you like the last likkle trip, innit? Come on, mother, man. See the power, brother. Come on, man. I rebuke all negativity in the name of Jesus. We send dem back to the pit of hell. Like, you know what? Most of the time, Queenie, most of moving, like, we're not hearing nothing, you know. Like, people always like to chat shit. Yeah, so we just use it, you know, flush the toilet, yeah? Flush the shit dem, yeah? That's all. I don't want to run no. Yo, mi deh a work, you know, but you know the love weh mi have fi you, you know, man. Nothing at all can't stop the love, man. Tell up the wifey, you know. Tell the wifey I send my love. Listen, man. Listen, man. Queen Wave. Love you, London Voice. Voice of London. Bless you. I catch up with you on the WhatsApp, yeah. Yes, ma'am. Yes, sir. Yes, London Voice. We need peace more at Jamaica. We did have crazy fun the last time. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Weh mi tongue ring deh? Unu leave mi alone and stop question mi, man. Leave mi alone. Hey, life of a fucking celebrity, you know. Life of a, unu send us, all who want know weh do wid it, unu send one search warrant and find him. Mi nuh know weh him deh, mi nah tell unu weh him deh, mi can't find him, mi nuh know weh him deh. So unu go and go look fi him. Unu gi unuself too much bloodclaat trouble. You understand mi? Unu nuh like trouble more than mi. Unu gi unuself too much pussyclaat trouble. So like how unu want find him, go search, go search fi him. And unu satisfy fi unuself. But remember, I did not stop doing. Unu nuh send no bloodclaat police and no propaganda a mi yard. You hear that? Nuff a unu know mi yard. You see, nuff a unu gyal unu vindictive, you know. Nuff likkle bloodclaat. I don't even want discriminate no gyal pussy, 'cause pussy have power. But you see, unu can't create unu own foundation. Unu can't get a mud, dig it out, tek unu hand and dig out the mud and all a the koro koro and stay. So nuff a unu haffi put on bloodclaat gloves. No, my pressure can't send up. Mi seh to mi daughter last week, seh, "Nas, you know the wickedest thing? You seh mi cuss and gwaan bad so, mi blood pressure nuh high. That's weird, you know." My blood pressure nuh high. You see, when mi normal and rampy, rampy, and mi a do a jump round and this, and mi check my blood pressure, it high. So it's getting beyond the joke. Unu stop spread bloodclaat propaganda pon mi and gweh, man, and leave mi and mi life. Mi tell unu weh mi waan tell unu. Queen Rave. Mi nuh haffi justify miself to none a bloodclaat unu. Yuh hear dat? Unu coulda fret, unu coulda. These people are so bad mind. Unu cyaan wish my husband fi deh nuh jail. Unu gweh. A dat unu want. Unu waan see di marriage clash and then unu laugh and get some drum and beat. But unu still have unu bills fi pay and fi unu own life. Add mi, Queenie. Unu own life, unu feel like seh unu can use mi as weapon. Unu can use mi. I'm fine, yuh know. A God cover mi, yuh know. A God a my counsel, yuh know. God a my guidance, yuh know. God a my judge. God a my everything, yuh know. Father God, tek di case and gi mi pillar. See pillar, yeah. Father God, tek di case and give mi di pillar. See, I'm on di pillar here. Bumboclaat. Is what so? Unu nuh waan tek di case and gi mi pillar? Yeah. Unu gweh, man. Unu nuh tired fi suck out mi rassclaat ears hole and suck mi out like vampire, man. Come on, man. Every minute, yes, it, minute, no, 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 no. But unu know bout fi unu life? No, no, tell di truth between mi and unu now. Mek mi show unu reason and meds and consciousness in life. Yuh get up. Yuh and yuh friend go to di cafe and have breakfast. And unu plan di games, di day so well, yuh know. But yuh look dem tow yuh car. Memba yuh never plan fi dat, yuh know. Yuh come out, dem tow yuh car, yuh know. When yuh come, yuh see di spot empty weh yuh tow yuh car. Yesterday, mi go do my hair a Debbie. And when mi come out back, mi nuh see di car. Mi a seh, "Bumboclaat. I wonder if mi a get mad." A good thing a mi a London. But so how unu fi plan my life fi mi? How unu fi predict my life fi mi when mi, my fucking self, never know seh Waltham Forest Council a go lift weh my car? Mi not even buy di car 2 week to bloodclaat. Now, yuh know long mi a foot it? So how unu fi know my life? Unu haffi worry bout mi. Mi nuh worry bout people. Mi mek people worry bout mi. Mi look like mi worry? I'm so fucking unbothered. I don't think anyone in the world is as bothered as me. It's the truth. Mi nuh hold nothing inna bloodclaat mi, yuh know, because yuh see when anything inna mi, mi cyaan sleep, yuh know. Yuh see sleep bring mi energy. Yuh see how mi hyperactive, mi get mi sleep. Once a man, twice a child. Nobody nuh guarantee di next seconds. Mi can deh pon di live and a talk to unu and just deh a stiff stone bloodclaat dead. Wah unu a go do if mi deh pon di live and just dead so stay so? Wah unu a go seh unu did know? Unu never fucking know. Unu just like fi sit down and put on unu pot and people's negativity. And when unu nuh hear nothing, unu build it fi unu way. Sometimes mi see di caption dem write, mi a seh, "I wonder if a mi dem a talk bout." But it sweet mi cah unu a promote mi. Because mi cyaan stop unu from talk. Mi just can class out unu nasty bloodclaat, cah mi mouth nasty nuh pussyclaat. So mi just, when yuh hear mi hear unu a bawl, "Queenie, mi help yuh," and mi dis, mi nuh want none a unu sorry fi mi, yuh know. Mi nuh like pity, yuh know. Unu nuh see seh mi want Dranko. Dranko look like dem want pity too, yuh know. That's why mi tear dead bloodclaat meat. Dranko draw brakes. Axe! Dranko nuh work pon Sunday. Axe! Peel it, Dranko. God is in control. Ready, are you that? So when my, right now my car inna pound. And mi have bigger bloodclaat problem than unu. So when mi hear unu sit down, mi a seh dem people really think seh mi have time fi unu. Unu waan know wah inna mi calamity and inna mi nitty gritty, but mi not. Memba mi a nuh press button, yuh know. Memba seh mi a dads, yuh know. Memba mi a queen, yuh know. Memba mi a celebrity, yuh know. Memba mi is a wife, yuh know. Memba mi a fucking mother, yuh know. Memba di fucking queen reign, yuh know. Wah di fuck unu think seh unu can come seh, "Queenie, any bloodclaat thing mi waan talk, mi talk. Mi nuh tek press, mi nuh tek bloodclaat program. Mi nuh so mi unruly." So unu nah send police come a mi bloodclaat yard. Wah unu a send police come a mi yard? Fi mi get locked down, dat unu can tek do it. Or what benefit unu get? Mi nuh understand unu. Unu siddung. When a nuh mi daughter unu jeer mi bout, and I'm like, wow. Yuh know unu mek mi stronger? I am a celebrity. Yuh know unu mek mi stronger? Unu mek mi so strong. And mi a seh, Jesus Christ. Then if dem a seh so much negative, mi nah fi go prove dem wrong. It better unu seh some bloodclaat positive things. Unu a idiot. Yuh hear dat? Unu have di wedding ring. Anybody weh a ask fi di wedding ring, a unu have it. Unu stop investigate mi life. When mi carry on mi movie, unu watch it. Eat unu popcorn and drink unu Pepsi and relax unu bloodclaat self and gweh. Yuh understand? Negativity run di world. As much as unu nuh waan accept it, it does. 'Cause if mi come, weh police come fah? No, because dem call seh mi stop do it. Unu still nuh understand. So at di end of a good fucking day, it show di miles weh unu tek and how hard unu go. But it's my God is real. Mash just read di Psalms to mi. Ma, let mi tell unu something. Weh di Psalms book deh? Real in my soul. A weh Mash do di Psalms book? My God is real. My God is real. A God mi use and beat unu. Unu a come tell mi bout counselor. A God a mi own counselor. Mi nuh need none a unu fi bloodclaat counselor. Unu a crackhead, unu gweh. Nuff a unu snort, unu inject heroin inna unu, unu a alcoholic, unu smoke ganja, unu move unu bloodclaat. None a bloodclaat unu nuh conscious more than pussyclaat mi. Mi get on wid life, mi tek care a miself, mi tek care a mi grandpickney dem, mi tek care a mi pickney dem. Since that mi deh pon di phone wid Escada, and Escada seh mi dress magical. And just di way mi son honour mi. And a seh, "Queenie, you're dressed in a magical dressing, yuh know, Queenie." So at di end of a good day, if mi come and seh right here so seh mi a jump, mi tell unu seh mi a jump 'cause mi waan jump. Unu nuh come question mi and ask mi if mi a lump. Do not question me. It's very rude. Do not question the queen. I'm the fucking queen and I reigned. Do not press me because me is not a press bloodclaat button. Bad mind is active fi truth. What the fuck? Escada nice. Mi seh di way Escada love mi up a while ago. Mi a seh, Jesus. A unu a come talk bout people hate mi. And Queenie a mek people hate. Nobody don't fucking hate me. Hate is a very hateful word. Listen, hate is a very hateful word. No one don't fucking hate me. Yuh know why? Mi nuh do nothing to unu. Unu might cannot accept mi fi who mi is. Unu can realize seh mi talk so plain, so real, and so direct. But it nuh have nothing fi do wid hate. So dat nuh fears mi. And mi nuh care who waan like mi either. Because di way mi love my bloodclaat self, mi nuh need nobody fi love mi. But hate is a very hateful word. So if somebody hate mi, why the fuck would you be on my page to sit down and write? No, you're interested in me. You find interest that you can take your phone, your Wi-Fi to speak to Queenie. Because I am very multi-talented. Weh mi tongue ring deh, everything unu a ask mi for. Come on now, man. Do it tired a mi, mi tired a yuh. So do it tired a mi, mi tired a yuh. It's all right for someone to tired a yuh. It fucking happen. So see deh, do it tired a mi and mi tired a yuh. So now somebody still tired a somebody. Talk to mi nice. Throw it at mi. Mi full a bloodclaat chat and mi nah tek it back. Any bloodclaat thing unu throw at mi, mi bad nuh mama bumbo bloodclaat. Bad gyal Queenie. Do it tired a mi, and yuh tired, and mi tired a yuh. Oh, Queenie tired a yuh. How about fucking that? Leave the long out tongue. I like to lick that. Move unu bloodclaat. Tongue normal. A God mek mi tongue gweh. The most discriminated thing is fuck. Everything, yuh know what? Yuh see all unu weh a class mi? Go see di amount a rat unu and cockroach unu have inna di kitchen. Unu da shame fi even seh unu have a rat, yuh know. But rat is natural fi inna people kitchen. But when yuh mek it breed up is another thing. A unu dat sit down deh and mek di rat dem breed up. And then sit down and plan my life for mi. Hear mi tell yuh something. Not even mi can plan my life for mi, yuh know, 'cause God in control, yuh know. Mi sit down and mek God stand up, yuh know. Yuh nuh never know. Yuh see my husband? Before mi married to him, unu seh we nuh married and a fake ring. And mi show unu di two ring. Back, back we married, dem seh we nah go married. Mi married mek unu see. Then we married, unu seh a foreign this a go happen. Then mi son go, mi husband go a embassy. Yuh hear seh, oh, our grandson and our son and a same one. Unu still nuh shame. A who this a seh please add dem? Unu still nuh shame. Unu seh this bout Rachel and mi still deh, unu still. Unu see mi sexy out fuck Sunday and today mi look like one mad woman. Which a unu can test mi? Yesterday mi hot inna Rachel wed ring. Wed, Queenie, you cannot talk. Shut up, Queenie. Yesterday mi hot inna mi daughter red, R-E-D, red ring. Wig. Hot like drops. Today, look pon mi. Look like mi don't even own a fucking wig. That's me. If mi feel fi feel hot now, mi hot. If mi feel fi tek like one mad woman. If mi waan come pon di food a eat and mi nose nasty up, it's natural. Do it, yeah. Do it, I'm a grandson and mi shoulda shame. What the fuck you have to shame about? Shame is a word that made. So that means to say it's a word we have to use. So what you shame about? You understand the levels of reason? Fling it pon mi. Piece of teeth, Queenie. Mi nuh shame a bloodclaat nothing. Anything, anything weh throw at mi, mi deal with it. As my mom said today, Queenie, bigger storm than that pass and it nuh blow yuh weh. If my daughter nuh blow mi weh, unu can sit down and blow bloodclaat mi weh. Unu a idiot. And mi know seh unu a hide under mi wig. Under mi wig unu deh a hide, yuh know. Look nuh, hide and seek. Count to 100 and then unu come look fi mi. So unu underneath di bloodclaat wig a hide. Unu a hide, yuh know, at di same time, yuh know, unu a type a seh, Queenie, di man nuh want yuh. Queenie this that. Queenie taranat. Unu vamoose, man. Va bloodclaat must. Vamoose, move! Move unu likkle dirty bloodclaat self. All a di naysayer and di raysayer and di skaysayer. After a storm, there must be a calm. Innit? But guess what? Problem never done. As one done, another one come. Life too short, mi a live mi life. Spice up mi life, 'cause mi know seh mi nice. God make Adam, he make Eve too. Move! Vamos! Up! Mi nah lie, mi love this. God. Crazy! Crazy never lies it. Mi nah lie, mi love myself. A one Queen Lady Gangster, there could never be another one. Mi a tell yuh to bloodclaat. Woman, Queen, how yuh do it? Yeah, fuck. Add me, Hi. Please. Hello. Hi, Queenie. Hello, darling. How are you? I'm fine. Alrighty, my camera's giving me a little issues. Don't worry about that. But I'm just encouraging you, Mom. My grandmother would always say one of the best ways to insult somebody is to ignore them, correct? Correct. People will always talk. You and I cannot and will never stop that. Empty barrels always make the most noise. You and I cannot stop people from talking. That's their legal right to speak. And people hate what they cannot and what they don't know. When somebody cannot be in your personal life, when they cannot be in your personal space, you become their enemy. Yeah. Mi have new image. Thank you. Where you calling from, darling? I am Jamaican, but I'm in the States. Yeah, okay. So you don't watch people, mek dem talk, because maybe some of dem want talk, want up Dewey body, but guess what? You have him first. You never, you understand? You nuh tek anybody, man, you tek over. Thank you. Thank you. So mek dem talk. Yes. Let people talk, and when they say certain things and you behave a particular way, you are feeding to what they want. You're giving them strength. Dem waan see yuh gwaan, but nuh pay people nuh mind. Talk out yuh clean mouth and yuh go and have a good stomach. Nuh pay people nuh mind. Thank You understand? Nuh pay attention to the old grasmite dem. Because nuff a dem, nuff a dem a chat to man a foreign, and the man never even send dem a soap much fi tek dem up a foreign. You understand? Yeah, it's true. Nuff a dem a chat to man pon internet fi how much years, and not even one time the man seh, "Hey, go up a passport office." Nuh pay people nuh mind, Queenie. There's no perfect relationship. Look dem hiding underneath my wig. There is no perfect relationship. And when you stood before the marriage officer, you guys both said for better, for worse. Thank you, darling. But true nuff a dem don't know what is marriage value. Dem can't sit down and predict my life. Right, so don't argue with them. And mock me. Don't argue with them. Yeah, and mock Don't argue with them. Don't. And even if Dewey the one thump out yuh teeth, him fi thump it out, not dem. Thank you. Even if him fi thump it out, not dem. Because nuff a dem mouth. How? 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 Sound the big dog dem. Big Nuff a dem, nuff a dem mouth, nuff a dem mouth full up a cobweb. Nuh pay dem nuh mind. You understand? Nuh pay dem nuh mind, mum. So you just take care of yourself. I watch you all the time. I even spot you in Jamaica the other day and I called out you. You respond, but you didn't see me. Oh. So big up yuh nice, clean self. I wanna watch people. I love All who nuh waan like we, all who nuh waan like we, go dig up dem mother, dem father and beat dem. Yeah. You understand? We nuh respond to people. Yeah. So take care, okay, darling? And I love you. Thank you. Blessed love. I love you too for loving me, okay? Alrighty, bye bye, darling. Bye. Navy boy, I'm nice, eh? Nice little speech. I want dem don't put on something cow or a goat. Mi nah want to no more cow. That can't repeat. No. Queenie too all purpose fi that repeat. That can't come. Navy. A Navy him name. Navy is nice. Bless him. Love this speech. Don't mind the stupid fake page dem. Memba seh dem haffi suck my blood like vampire, you know. That vampire. Dem haffi suck my blood. Yeah, so unu haffi suck my blood fi reach weh unu waan go. Girl, unu gwaan, man, and leave mi and my marriage alone. Yuh a gwaan, unu a gwaan like true unu did come at my wedding. Unu mi married to, no, mi never married to unu. The fuck off. Mi never married to no, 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 gwaan, man. When mi done tie up Dewey Ross. Wah, Bonita? Love you, mama. Swear to God, mi seh all the while, and mi seh, Auntie, listen, mi nah lie to yuh, yuh know. Auntie, mi love yuh, yuh know. Trust mi, nah lie. Thank you, Bun Bun. Nice to reach you. I love Bun Bun. You. Mi nuh care what unu waan seh. Yeah. Mi nuh care what dem waan seh either, Bun Bun, 'cause yuh love mi, Bonita. I want to dem. I want to dem. Yeah. Yeah, Bun Bun. For a long, long time. Yeah, yes, God will bless. Big up yourself. Mi a come a South London inna the Sunday, Sunday. So, I love you. Auntie, I swear to God, from a long, long time, I don't care what happened. Yeah. I even seh mi nah lie. Mi have mi own a song fi all mi wedding ring. So dem nuh must grudge mi, man, before unu appreciate. Unu go and leave mi, mi a hot gyal, mi sing mi, a ring, a ring, a ring. Some gyal nuh have no ring. Some What you mean, mama? What you mean? In sickness or in health. All when my pickney dem, when mi piss out a my pussy, can't sign fi mi. My husband haffi sign fi mi, so unu coulda talk to A truth. A true. Big up yourself, Bun Bun. I love you, yeah, swear to God, mi nah lie. And R.I.P. to my mom too, yeah? Remember my mommy, you know? Yeah. Oh. Yeah, man, R.I.P., yuh done know, baby girl, my condolence and blessed love, yeah? I big up, and you see the funeral for Roro, I was so sad to see Roro go, mi nah lie. It was sad, it was sad, you know, Bonita, but you know what? Because I'm a good, nice spiritual, I have me just use it and try balance it. Just try balance it to a extent, but still have that lingering hurt, like today when mi a talk to my, when my grandbaby do one video in here, when mi in here, no lie, when mi a talk to my mom with the page, I remember Russia, mi a seh to her, seh mi her first born. And just by saying firstborn to my mom, mi get emotional 'cause mi remember seh my firstborn gone. And mi seh, "Mom, your firstborn still there. But my firstborn gone, but we still have something to give God gratitude." And yuh know what, boy, auntie, yuh always mek sure mi alright fi yuh see mi. Mi nah walk past yuh. I know. Never. Mi always, never. Remember, mi pleasant, yuh know. Mi know. Mi know. Dem block yuh from coming live. They block me from coming live. It's kicking me out. Oh, yuh mean dem block yuh team, something another? Yeah, Bun Bun, big up yuhself, baby girl. I love you so much, Auntie. And we'll just stay in touch, yeah? Thank you. Bless up, bless up. Honey, yeah? Alright, mi talk to yuh, Mama. Yeah, Mama? Yeah, dem Team Puss. A who name Team Puss? Weh deh? Mi know. TV, hang up, Bun Bun. A Puss this? Team Puss, let mi see if mi read right. Team Puss TV. Dem block, and dem, yuh seh dem block yuh, yeah. Mi just add it and dem seh yuh cyaan go. Leave the girl alone, man. Unu have too much fault with people. God, these people are special people. Yuh have different. I am one of the special people on God earth. Some a unu not even know unu worth or unu value. Erica outstanding. Unu not even know unu worth or unu value. Unu just waan siddung and bash mi, Queenie. Remember mi a power girl, yuh know. Yuh understand? So all when unu siddung now, nuff a unu a call unu bloodclaat man and nuh hear from man, but unu a ask mi my own. Unu leave mi and my husband alone. Leave mi and my husband in the mighty, and Quincy. Weh Quincy deh? In the mighty name of Jesus, man. Stop put on unu pot bumboclaat a bubble, bubble, bubble like a chicken grave over my relationship. It's getting beyond the fucking joke now, man. Gweh, man. When mi tell unu something is a problem, then unu siddung and investigate. Unu love pussyclaat mi, man. Mi too hot fi unu. Mi tough. Tough. No matter what unu throw pon mi, mi just bounce it off. Bounce! Bounce! The life of a celebrity. But mi nuh see Batman. Quincy, what happen? Queenie, Queenie, you are single. No, mi not single. Mi is a married woman. Yuh know seh mi nah lie. I wonder if unu know mi value my marriage. I wonder if unu really know that. I wonder if unu know seh mi, Queenie, weh unu see here so. When mi see unu mackety and laugh. Mi tek my marriage serious, yuh know. So when mi hear unu a talking, mi just laugh, yuh know, and seh, see dem pussy yah. Mi did tell unu, yuh know, from day one, yuh know. It's a long time mi waan married, yuh know. And my husband, mi love my husband. 'Cause I seh all I waan talk seh and tell him seh him still stand by mi and do, "Here comes my bride, and El she be." Mi nuh see quick, quick Quincy. Let mi see if mi find Quincy. Quincy! Boom. Unu see nothing fucking do mi. Not so mi stay mek unu a follow mi. Fuck unu a tell mi like something. Not a thing nuh do mi. Mi calm and collective. What dem seh, dear Queenie? Mi nuh whole heap a something. What happen now? What gwaan now? Talk to mi. You alright? Mi nice, baby. Quincy, yuh know seh if mi nuh nice, I'm a bad to bad. I'm pigs. Quincy, yuh know if mi waan roll inna di ground and squeal and seh, "Ah!" Quincy, yuh know mi a go do it. We haffi try happy no matter what. We a go bloodclaat do it. So either way, mi see my daughter go inna di ground, Quincy. And mi lie down pon top a di dirt. And even though mi lie down pon top a di dirt, mi know mi nah go in there with her. Yeah. You understand me? Mi know mi nah go in there with her. In the name of Jesus, man. When Jesus say yes, nobody can say no. But bad to bad though, Queenie, bad to bad, bad to bad though, Queenie, bad to bad, bad to bad, bad to bad. Yeah, mi haffi talk di truth. Mi nuh like di in and out thing though. What the in and out? Mi like in and, we do it there. That is for me to know and you to find out. Okay, you lick mi back with one of mine. That is for me to know and you to find out. Mi a nuh press button. Mi, no, nobody can come pon this come press mi fi mi talk what dem waan hear. Mi tell unu what mi waan hear. When mi waan talk, when mi waan unu fi know. Nobody cyaan press mi, so unu gwaan do guess di wriggle, wriggle mi diggle, wriggle mi dat. Who lose a night sleep over mi, unu gwaan lose it because mi nah force. None a unu cyaan force mi fi talk when mi nuh waan. We wait till I get upset. Thank you. All right, Piquin. That sound good. We wait till I get upset. Mi know. Quincy, go away. Put on yuh pot. A stew peas yah, 'cause dat sound like di stew peas a go tie mi, Quincy. No, mi nah cook di stew peas. Mi a seh mi perfume dem a smoke, mi a smoke. But mi get lock up, Queenie, mi get lock up and like mi go inna di jail go catch flu. Mi nuh go inna one Ulta go grab up bout 150 perfume, man. Lie. Yes, mi love. Police seh, "Stop di car! Pull over!" Hey, those were the days, yuh know. Hey, Quincy, some people not even know some experience weh yuh go through. Mi see. Mi done talk. Yeah. Big up. All right, now mi have a whole heap of, all right, now mi have a whole heap of cologne a sell. Let mi turn on mi cams, Raz. Yeah, mi have Bad Boys. Mi have whole heap, mi still have. Mi go a court today and mi hit up at di same spot weh dem arrest mi. Yeah. Quincy is coming like one a mi. When mi used to do, back in my time, when I used to do shoplifting, I see dem lock mi up. Dem better mek sure di bloodclaat shop dem lock before dem let mi out. So any a dem gi mi bail and di shop dem open, anything weh mi see, revenge! Mi love myself. I seh now mi leggo shoplifting, mi proud a mi bloodclaat self. Mi was one a di baddest shoplifter. Mi nuh need nobody fi follow mi. But bad to bad. A so mi seh too. Yeah. No second. Yeah. But big up yuhself, Quincy. Yuh done know. More life. All right. Yeah. Look a bit. Bye. Well, yuh know, hear Quincy a sell cologne, unu go and go buy all who di America and go put dem inna two barrel and send go gi unu loved ones a Jamaica. Yeah, man. Revenge. Remember one morning mi go a Selfridges. Selfridges, unu go and lock mi up already. A my history dis. Mi go a Selfridges. 9 o'clock di morning, yuh know, dem have some Roberto Cavalli jeans fi 900 pound fi di jeans dem. And di top dem, dat mean mi a get 450 fi one a di jeans, yuh know. Inna di early morning, yuh know, Selfridges open, yuh know, so through di shop empty. When mi go so, blaps now one granny and tek mi teeth. Dat di same bloodclaat teeth. 'Cause yuh see when mi a di talk buzzer. And mi teeth, yuh know, mi tell unu all why. Mi tek mi teeth and breathe cut it. Klum! So di day when mi deh inna di room, I clean di buzzer dem wid mi teeth inna di changing room, and mi friend stand up outside, yuh know. And mi seh so, klum! It's every time mi use mi teeth and tek off di buzzer, di echo, 'cause di place empty. Bloodclaat. Mi just one cute likkle white man come and said, "Morning, ladies. You're doing a" Ah, unu go and leave mi and mi husband alone. And stop investigate over mi husband. It's not mi husband page dis. Unu too bloodclaat cantankerous. Unu gwaan like unu waan be cantankerous more than mi. Back to di reason now. So when di police, not di police, when di store detective seh, "Morning, ladies, you lot heard it." A bit of shoplifting, mi start laugh, 'cause wi get caught red-handed, innit? So mi start laugh. Di man seh, I could hear every sound of di, dem a call it, wah dem call it? Dem call di buzzer one word. Mi nuh memba wah him call it. Listen, man. Alone jail, mi and mi friend. Listen, mi love Queenie. Nine jeans. Yuh hear mi seh di Roberto Cavalli, some dark, some jeans like dat tight deh. Right now, one man tell mi last week seh him still have one a dem jeans. A 450 mi sell one for, 'cause it was for 900 pounds. So mi sell it for 450. No, I wanted to sell it for 450. Mi never get dem. Yes, when dem let wi go inna di two bumboclaat o'clock deh, yuh did have one place weh name Choice. Yeah, security tag. Thank you. Right. Di man seh him hear every security tag weh wi move 'cause it echo and through di place empty. Like a night time, yuh know things echo. And mi a tell unu, yuh know, man. Yuh see, yuh have a store name Choice. Who mi, lie mi a tell, which bumboclaat Choice? Lie, Queenie. A nuh Choice. Liberty. Who know Liberty weh deh deh pon Regent Street? Weh sell bare designer, Issey Miyake, Versace, bare designer, some hat weh stay so and some hat so. Mi get some bloodclaat hat out deh so, yuh know. Anyway, yuh see when di store deh, when Selfridges let wi go? Mi business who a work a bloodclaat Selfridges. Mi a bad gyal, dem cyaan do mi one fuck. Mi done go a jail and prison fi all weh mi do already. If mi go a court right now, di judge a go tell mi bout bad character. So mi cyaan talk bout my life, 'cause a my life. But anyway, dem have some buzzer inna Liberty now. When wi go inna Liberty, yuh know, wi a go fi all a di Issey Miyake dress dem fi 1,000 pound, 2,000 pound, 800 pound, a dem price deh, yuh know. Mi sister always seh, "Queen," no, dem time mi nuh name Queen. She always seh, "Jay, yeah, mek wi go a Liberty, go tek Liberty." A mi seh, "Bloodclaat!" All now mi have some a dem Issey Miyake dress dem. Yuh see di singing buzzer now? Wi call it hot move, yuh know, 'cause memba a revenge dis weh a bloodclaat tek, yuh know, 'cause mi nuh have no shame. A revenge wi a tek 'cause wi get lock up whole morning, yuh know. Unu know Liberty, don't? Di new sayer dem, di newcomer dem nuh know Liberty, but mek mi tell unu dis. Yuh see wi go inna Liberty and heap up di people dem Issey Miyake dress, dem have di singing buzzer pon dat now. I cannot de-tag di singing buzzer with my teeth, which is a security tag, dem sing. So yuh see when yuh go through di door a Liberty, a hot move wi call it now, yuh know. From no security nuh deh a di door, wi just scrape up di whole a di dress dem, wi fold dem up, put dem inna di bloodclaat bag. Through di bloodclaat door, yuh see down Regent Street, inna di bag, yuh hear ring, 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 a wi deh pon. Shut up yuh bloodclaat mouth. Shut up. 'Cause yuh haffi beat di buzzer dem. Shut up yuh blood. So mi know weh Quincy a talk bout. When Quincy seh, Sugar Cane, yuh know Liberty innit. I think it lock down now. Mi nuh think it deh a West End. Some bloodclaat dear something inna dat deh store deh. Is a department store, yuh know, one big, it have around three storage, yuh know. So yuh have di sportswear different from di casual wear. Up a di Issey Miyake part now, a di nice casual wear, Issey Miyake seh bloodclaat. But when a lock down bloodclaat wi, mi seh, revenge! It's true. That's why mi stop shoplifting, yuh know, 'cause mi get famous and mi tired a it, mi a get too old. And mi a live legit now. Mi a do mi likkle promotion, yuh know. Mi satisfy inna miself. Vivienne Westwood. Right now, mi have one Vivienne Westwood T-shirt weh mi get out deh, one long sleeve T-shirt. When mi get di T-shirt, it's a 410 pound. Mi have one dress, one Vivienne Westwood dress, 710 pound. Yeah, man, wi used to tek bloodclaat Liberty and Liberty. All di security dem, mi a tell yuh. Mi nice, nice do. A so mi stay from a likkle bit, always. Mi nah go change fi unu. Mi nah mek unu program, mi a mek mi shame a myself. Unu shame a fi unuself, mi nuh shame a myself, yuh know, mi a dads. So, sell some stuff. Mi stop sell now. Mi stop sell now. Mi a celebrity now. Mi is a entertainer. I am an artist. So, I'm all purpose. Unu can get mi fi do ads. Unu can get mi fi appearance. Unu can get mi fi meet and greet. 'Cause di world crazy over mi. So unu nah talk bout Queen, how people hate mi, so nobody don't hate mi. It's lie. Hate is a very hateful world. I will not accept hate. I rebuke that in the name of Jesus. Word is powerful. They don't fucking hate me. They just like to provoke me. And di rest a dem now weh a do di negative something, dem bad mind. Dem mind bad. Yuh understand? Dem mind bad. So, all unu waan siddung and wonder, unu go wonder who gone fi unu and who unu cyaan find. Unu nuh worry bout mi, yuh know, 'cause mi know where my saga lies, yuh know. As mi seh, no, that is some mi to know and unu to find out. Wriggle mi diddle, riddle mi dat. Guess mi this riddle and perhaps that. True or false? True or false? True. Well, mi know a sweat, mi a sweat, mi energy. No, if mi did get thump inna my teeth, my mouth now that must swell up, man. Unu go, man, and leave the hot gyal alone and leave the fucking crazy queen. Crazy! Never fucking leave. Mi nah lie. Mi never know somebody coulda grudge somebody for a man true that she love the man. And true, mi put di man pon mi head and frighten over di man. And mi put di man inna mi heart and carry him. Unu just, oof. But listen, mi have some true royal crazy, yuh know. 'Cause all is not lost, don't it? So, mi like di tag and war. Tag and war, man. When unu fuck wid mi, man, mi like tag and war wid unu. Yuh see man weh come a while ago, di nice, decent man. Weh seh Queenie, di biggest insult, as weh likkle bit Granny seh, yuh know, di biggest insult is to ignore people, yuh know. But time modern now. Mi change up dat pussyclaat. Like how when dem seh self-praise is no recommendation, a lie. Self-praise is recommendation. Yuh understand? A Jen dat? Self-praise is recommendation. And dem manipulate wi brain some long time. Fuckery. Unu haffi praise unuself and love unuself. Yuh understand? Unu gwaan go look fi unu man, as di man dem weh own and nah pay unu and nah help unu wid unu responsibility. Unu nuh worry bout mi. My saga, my sore have plaster pon it. Mi mek sure put J's pon my sore. So unu siddung and worry bout my sore foot. When yuh nuh have stinking sore foot and it a rotten out a Jamaica, yuh put J's pon it. Who know J's? J's. Mi mek sure put J's pon fi mi sore foot. So unu need fi ask Queenie weh she get di J's from and go put di J's pon fi unu foot. Yuh understand? Yeah. At the end of a good day, yeah. Life cut like a knife. And none a unu cyaan program mi. None a bloodclaat unu cyaan program mi. Unu hear dat? Mi seh unu cuss, unu cuss mi husband. Unu seh weh mi husband shoulda do. Who a seh weh him fi do from weh him nuh deh? Mi a seh wait. A really, mi and unu marry Dewey. Yuh understand? A mi and unu marry Dewey. Add me. Who wanna speak to Queenie? You wanna chat to me? Hold on. Hello, Queen. Where have you been? How, you know, the Dutty Bungles were perplexing my peace, and I had to, like, you know, remodel up my space and remind them that, you know, I'm a part of the crew. Wait, unu stop mix up mi husband, 'cause mi husband fraid a unu. Him cyaan manage unu, seh him a hide. Him seh unu too awful. Him seh, Queenie, mi think a yuh alone awful, but di whole a bloodclaat dem awful. Him fraid a unu, him a hide. Him have shield. And by, what's up, my darling dear? How, what's up? Hello, Queenie. I came here to give you your Mother's Day flowers. I bought you flowers for Mother's Day, Mama. Oh, that's nice. Eh? Thank you. I love you, even though, you know, UK Mother Day was the other day, but, you know, in my head, you're my real mother. Because thank you. And when yuh come to England? Why, Queenie, yuh cyaan find mi one husband fi file fi mi? A lie. Memba seh mi nuh have no credentials a UK. Is it? But memba, mi nuh know, yuh know, yuh haffi tell mi bout di credential, yuh know. Memba Queenie, eh? I love me some you. Listen. The live a go end, innit? It's counting down, okay? So if it's okay. I love you. Mwah. Thank you. Blessed love. Mwah. Big up everybody. Yeah, happy Mother's Day. Yes, thank you, and big up you too, okay? All right, my love. Au revoir, mad people in a clean clothes. Like under your mother, as Queenie would say. Bye, baby. Bye, baby. Bye. The live nuh end yet. 50 seconds. Queen, eh? Couple weeks ago, when mi deh pon di internet a vent, everybody seh weh dem fi seh. Dat mi haffi cuss unu back and seh shut up, Queenie. Queenie, shut up. Queenie, shut up! Don't, dem cyaan leave mi alone. If dem nuh talk bout mi, dem cyaan eat and dem cyaan sleep. It's all right. Full a chat, Queenie nah tek it back. Do it, buddy broke mi teeth. Yuh cyaan find no man. Jesus Christ. Oh, bless up now. 12 second, 10 second, 9 second, 8 second, 7 second, 6 second, 5 second. Counting down. Three, two, one. Mwah.